Bienvenue dans cette vidéo de présentation JP Racing Bike One. Je vais vous montrer la marche à suivre pour installer le scotch et les valves No Tubes. Alors, tout d'abord, avec du dégraissant universel, vous badigeonnez tout votre fond de jante à l'aide d'un chiffon propre. Vous nettoyez. D'abord le plus gros, et une fois que c'est fait, avec une partie sèche du chiffon, vous finissez le nettoyage. Comme ceci. Alors après, pour la pose du scotch, il faut vous repérer par rapport au trou de valve et commencer à le poser entre les deux perçages de jante avant la soudure à l'opposé du trou de valve. Alors d'abord, sur quelques centimètres, vous prenez le temps de bien coller le scotch, comme ceci, et une fois que c'est fait, vous le maintenez fermement, vous déroulez et vous commencez la pose. Alors comme vous le voyez, il y a plusieurs techniques à respecter. Tout d'abord, n'hésitez pas à tirer fermement sur le scotch. Il est très résistant et il ne risque pas de casser. Plus il sera tendu, mieux il tiendra. Ensuite, en le posant, je fais un petit mouvement en zigzag qui permet de l'emmener bien au fond de la jante sans qu'il accroche sur les crochets. Et pour finir, une fois que ces deux premières étapes sont faites, avec mon autre main, je contrôle et j'assure le collage dans la gorge. Alors notez qu'il existe deux largeurs de scotch, le 25 mm pour les jantes ZTR, Arch et Flow, et le 21 mm qui conviendra pour toutes les autres jantes. Alors quand j'arrive au tour complet, je vais assurer la pose du scotch sur une dizaine de centimètres en double, pour une question d'étanchéité. Donc, toujours de la même manière, je tire fermement et je contrôle. Après, à l'aide de ciseaux, je découpe le scotch bien droit. Et je finis de le coller. Alors après, il y a une étape qui n'est nécessaire que pour les jantes Arch. C'est à l'aide d'un démonte-pneu en plastique, ce qui va permettre de ne pas détériorer la jante. Comme vous le voyez, je plaque bien le scotch près des parois. Donc avec un petit mouvement rapide, d'un côté et de l'autre. Voilà. Donc mon scotch est en place, je vais passer à la pose de la valve. Alors à l'aide d'une petite pointe, je commence par repérer le trou de valve et je vais faire un premier trou dans le scotch à l'aide d'un petit mouvement circulaire. Donc le fait de ne commencer qu'avec une petite pointe permet de ne pas faire d'entaille dans la longueur de la gorge, ce qui est primordial encore une fois pour assurer l'étanchéité. Et après avec une plus grosse pointe, toujours en faisant le même mouvement circulaire, donc une plus grosse pointe du diamètre du trou, je finis le perçage. Ensuite, je prends la valve, je la mets en place en appuyant fortement, je viens placer l'écrou, et là je serre jusqu'à ce que le caoutchouc soit bombé, ce qui est la garantie qu'il est suffisamment serré pour assurer l'étanchéité.
Voilà donc la manière d'installer le scotch et les valves no tubes.